brand new Arahoka. Gatonye wa Mbogwa Men na Guka wa Nairobi Mutheki Ngeiwa Watoria. Kabisa. Kwenu atia. Ndile huru. Ndile huru. Kabisa. Don't miss out. Nduriri mwana ugekorera nginya ikinya miaka iyo yothe ri atekumenya ithe kana gacoka waigua ati kwanyu tariu muire tu cio mweri ni ire tu mathire cukuru kundu kungi makimwera turare cukuru kundu kungi turona muire tu kuhana ona turauga ni utwa company re na turarigagwo ukiri atia maracoka ninge magicoka na gukungi makiro yo nginya kucuma cukuru ri kwina muire tu wegada ukuhana riu akaigua ninge hena kizungu mkuti ninge riu giukite to DNA no nayo iragiukirie riu kiundu ninge gitaramenyeka to nake riu uyu mweru ri kuratwika nyina ni uyu mweru uyu wari na uyu muiru agacoka gatwika matira machiru na baba wao ninge matira machi na ithe no na hau ninge ni hokera kizungu mkuti for sure. Hamne icio ni ciagerera maundu. Ni ciagerera. Cio ni njega tondu andu othe makiri muoyo na mwana no mwanai. No guo no ke gwire. No no akiona hau na handu he kuregenyoka kidogo. Na tumaundu. Ni tondu riu ni ukiuria uyo nginya horio. Anxiety yo. Ya kumenya uyu uri. Na ora kuigua muthweri akiuga amjuae mwana ni mama. Baba mwana ni mama. Uthiucio na yuri ni ndiha. Ni ndirokira ha. Ni tondu riri mwana ona agiciaro ndikirio ha. Yeah. Riu gwiciria hau ni he gukorwo hena. No menya kicaka kiu ni kiriga gwikika. Kanyariri. No kanyariri. Kanyariri. Ni korwo muthuri ukoragwo na hau. Witagwo Ringo. Uria wari bathire witagwo Ringo Star. Ringo ri ni ari ciana ni ari ihigiri. He mwanake wake ukoragwo ari accountant. Munene muno guku Nairobi. Na ni ari mwanake ongi bado ni ari mwanake witagwo Hamani Kinyuru na ni ari mwanake witagwo Hamani Kinyuru na ni ari mwanake rusi accountant etagwo Francis Wagakui etagwo Francis Wagakui wa Ringo Ringo ri no Kinyuru wake ni amo no ngimuria uhoro wa Kinyuru Gabutigo haure. No vagiria ciake. Ati ruke mwana ciareciria. Tu Kinyuru ni banyari ke kirora bangi. Riu Kinyuru nake ndwiri kure no evenda. No mlanguzi. Watikai ni ndona mwana utatigira kinya borithi. Piriri. Ate piriri no itinde hamna dramaka. Ate mwana sugai. Oyo karikie kaga. Mwana shakwa ni matata. Nuko achene ni matata. Hamani Kinyuru. Dai kuminginya ne mogo. Ore ro magia marigo jawe ni kumya bangina mnya le kunya nedie akianagirira. Musokoto 10. Musokoto ni 10. Kiberiti ni bure. Buy one. Nunua moja bata mbili bure. Kaide mutete lenye maika maigana. Ginya hidiki guthie show ground ya Nairobi. Ataenda kumonania mabangi. Ataenda handu ha kumonania mabangi. Na kedi ya burigo kwa gakobore hama. Atiage mithogoto hau yo no nemenyo. Ni mweza. Ndikira che kumuthomithia. Ati no muthomithia. Ni kira che kumuthomithia kimurikiria thome. Akauma cukuru kamucokia. Agakinya tu. Ndio murikiria piu. Agakinya tu. Ako asoka kuli. Wagakui. Oh, my son. Wagakui, my son, my elder son. Ndakiri kure Nairobi tiwe mutari munene muno wa mathabu kuu. Mabengi ni mavya kuri we na kumuri. Hey, I love my son. Mwana kisho kwa ndi mwendete muno. Na ndi muhoyagira muno because it's my son. Dwe ona kanitha kuri athoma kuri St. Mark. Thoma St. Mark na roka kiroko tene na mutumia wake na ciana ciake I love them. Magara kuri arunda. Akire nginya kiraiga gaihigaja. Atekira ke higa.
ni swimming pool. Ndufari. Ndufu. Ndufu munywa iria ugo kwa doke ni wake mundu arokagira sausage mukaroke atagwende dare kunda renjero atake. Nerasa mukanania na maigo. Dameire ngenda kuringika. That's my. Rundi aganagirio iwa accountant muno. Okay. My son da hute. Taru kina kanina akinde tu muno akirwe kiria. Akirwe tire sera kula senti make. Taru da vile kwa no maki akiruga makala githungu. Akuga come today. My father is here. Ringo Starr and akiwa maundu wena githungu. Na ndaruga mangihororo hirwega wegigwa ni ndatio. I love my son. Honey. Reure. Rigori. Nigora itwikire no igwa itwikire mundu atari aragikora piu no akiandike biru. No ukakiandika indo ciaku ri ukwenda gugitiga akona migunda yaku akona broti ciaku ukandika ndo gwika atia ugitiga na wakiri magithie kuria ri gwitwika riu thiko ici thirikari neti akireta goki ina twera gotukaruta tweka DNA o marathire hindi okora twikana turitio DNA gwitwika it's a requirement wakiri atana saina wiru ri mugikoke mugiko DNA mugiko thuthuria wa thakame na akiuria Moga twiko kiroho ona ngino kinyuru no auga ni tweka ngonya munini noke komia biashara nyawaigwa Mwaigwa tuatelie tunaone kwa nitaki na kero kwa banki yake na selo kumioja Sawa. Kagai no abdo imwana ici igere na ciranaga riu muthomo akamwira my brother relax goja je kujira tetere wona ya ofisi yaku no athina pere yakwa no irugamite no na rio rire umera na gutire gari wana ngwendaga yume ndira munyite akori papa kai kinyiru agethete boco Boco ile kutivangi Itivangi Nje mnyakula altire kinyampe kutalichoneka fururini kinyakari matiri Sina dhada higa na kayapa Oya munye tenginya kara kisi ya kwa kianda Uwe mugunda kweka ila tu Ayuletie vangi Wanantigera tia kianda ni utonde yako Odaja kuikuruka nende yu Bawe tulia bwana yake tuthimo Onituika kula tuekuo Mudherero Muku kirana hanana kiaku We require some blood Dakame and some bone marrow Bone marrow Akakanyura kwene bone marrow Maratura yeti Ni maratura yeti Uwe kila tionikio kuneana Nari kwa mareti akiri Umunyo isi yoto duri No kirewe Dakuro kia kenyuru Rau magethimo Mathimo ri wakiri rauma Wakiri rauma na maratathi ramera ni kwenda attention yanyu kidogo we need a very quiet place turenda handu hahoreru nigetha ndikimwe riboti uria ciauma Kagwathuka na wakiri gutithukanite no hena tundu hihi tukwamba kwaririria na ni gwenda twaririe maundu mai na very sober manner Ni sawa maraikarathi muthe kurigana na riboti ino hena mwana umwe uroneka ti waku kurigana na DNA mwana umwe uroneka ti waku Eni anani kito ya joyo go Ni tule joyo go ni tui na neta nyina kuma otene ati hamani kenyuru Nieti wakwa wito gutire mundu anagia meliria kuma tene mabangi kwenda kunywa ona kana thogori I know my son Francis I told you Francis that your brother has a problem wakiria mwira kurigana na thuria
Wagakoino. Nĩ accountant. Ucio no urona gati wako.